Cuando de efectos de sonido del anime se trata, hay un anime tan característico y único que todo el que lo ve queda como... Y pues sí, es JoJo's. El Ora Ora o el Muda Muda. Pero hay un efecto que sientes como que te paraliza todo cuando lo escuchas. Y es que esa es exactamente la intención del Sagwarato, el poder del que estamos hablando. Y por aquí se los dejo para que lo disfruten ustedes también.